Halo, selamat pagi anak-anak hebat. Masih semangat ya belajar di rumahnya? Iya, Miss Desi hari ini mau ngajak anak-anak bermain dengan pasta warna, nak. Kita mau ngapain sih, Miss? Wah, kita mau ngapain? Kita mau menggunakan bahan-bahan yang ada di rumah. Misalnya, memakai kertas, gelas plastik, gelas kertas, botol plastik, boleh. Kita mau membuat cap kembang api. Nah, contohnya seperti ini, nak. Nih, Miss Desi punya sisa kertas karton ya. Lalu Miss Desi gulung seperti ini. Nah, kalau sudah digulung, ujungnya ini dipotong Miss Desi. Jadi seperti ini. Nah, tahu? Bisa ya? Nah, seperti ini. Ya, bentuknya ya. Anak-anak juga bisa menggunakan misalnya gelas aqua kalau punya. Nanti juga bisa dipotong seperti ini, nak. Ya, atau gelas plastik, gelas kertas, tempat minum, atau botol plastik juga bisa, nak, ya. Lalu kita siapkan kertas untuk nanti kita mengecap di sini. Nah, seperti ini. Oke. Nanti kita siapkan kertas ini. Lalu apa lagi, Miss? Kita siapkan pasta warna juga, nak. Miss Desi punya 4 pasta warna. Tuh, lihat. Ada 1, 2, 3, dan 4 ya. Warna-warni ya pasta warnanya ya. Ada merah, kuning, hijau, dan biru. Coba kita lakukan yuk. Kertas yang sudah dibuat seperti ini, nak. Tadi anak-anak sudah gunting ya. Atau botol plastik yang sudah digunting. Kita taruh di sini. Mau warna apa? Biru, boleh. Kita cap warna biru di kertasnya. Nah, diputar-putar seperti ini biar rata. Tuh, sudah rata, Miss. Oke, sudah. Lalu kita cap, nak. Bentuknya seperti apa ya? Hap. Nah, kita cap. Wah, lagi-lagi. Kita cap lagi. Oke. Nah, seperti ini. Boleh diginikan. Nah, bisa? Lagi, misalnya kita pakai warna hijau. Boleh pakai warna hijau. Oke, kita pakai warna hijau ya, nak ya. Nah, kita pakai warna hijau ya. Yuk, kita kasih ke sini. Ya, di sini ya. Hap. Nah, kita angkat. Hap. Sudah seperti bunga, ya. Nah, nanti anak-anak boleh dikasih tangkainya kembang api, ya. Boleh dikasih tangkai. Misalnya di sini. Nah, dikasih tangkai kembang api. Lalu di sini dikasih tangkai kembang api. Atau di sini dikasih tangkai kembang api. Nah, jadi lalu anak-anak kelas TKB boleh ditulisi 2022. Pakai apa, Miss? Pakai krayon boleh. Pakai finger painting tangan juga bisa. Kita buat 2022. Misalnya di sini ya. Kita bikin angka 2 dulu. Tuh, bikin angka 2. Lalu angka 0. Angka 0. Lalu 2 lagi. 2 lagi. Lalu 2 lagi. Nah, sudah jadi 2022. Anak-anak bebas
mau membuat kembang apinya sejumlah berapa? Bebas. Ya, warna apa saja juga boleh. Oke, bisa. Nah, untuk dokumentasinya, anak kelompok TKB dikolase ya nak ya, dari proses membuatnya sampai hasil jadi. Lalu untuk anak kelompok TKA, hasil jadinya saja tidak apa-apa. Sekreatif mungkin, boleh terserah gimana, oke? Lalu untuk kelompok bermain, hasil jadinya saja ya nak, difoto dengan anaknya. Dan anak-anak semua, jangan lupa memakai seragam. Ya, memakai seragam sesuai jadwal hari ini. Oke, tetap sehat dan semangat. Sampai jumpa anak-anak.